Leishatningai mi khangarok, kapā zei ngareola thāya. Khi kapihaida leishat riyanli, samyui haokho ini leishat. As mathāda laiya, nawui leishat won yāmguili hi pai mahomeikharei. Iya khi, nawui pao mathākha shāluida lei ko. Pao kha se. Na aja Delhi kakā hi. Album akha namluida pao shāda lei ko. Won yāmguiliwui record sākahai chi hi no. Chi pa china chi. Pa sākahai. Akha ngahānngailui china. Nana thāda ngahānkāngaila pai da machuka. Amik eina theilaga makapen. Akhanā eina shālaga thāda mashākhangai. Thāda nana culture tamkhuilaga, culture tamkhuilaga thāda, live in sākapam hi. Oh, live in sākapam, ya. Pai hi, hiwui kazāt hi Ukhrulli mankā pokhaira ko. Ukhrulli la. Ukhrulli la leihai. Ai, Ukhrulli la tarākha leire. Oh. Chieina laala ina sā, ya. Laga door to door ithum masāna yorzat. Yorzat, ya. Honda chiwui atamli pheisā ungzanglei. Chiwui atamli pheisā ungzanglei. Ungzanglei. Khalei khayor atam chili. Baba, yur akhawui kharing kharak athumwui civilization hi, hili zatlei kaji hi laa eina thei. Thāda ithumna phaongaihaida kahāng tuila maningmanei kha, kakatom hi ishi Tangkhul hi makatom theimana. Kaji pava, chānjam sāda, Meiteinao artist phaolāk kahai maningsālala, artist akha kahaiakha, preinao, lānao matheila, handshake sākhuira oi thāra kaji yang, sakchanda. Chithāda athum paliva, chithāra, kha Tangkhulwui phaomeikap kaji artist na da akha rālala, khipākhanala handshake la masākhui. Handshake la masā, thāda curiosity maleila ngahān. Artist akha sālaga or singer haira or actor haira yang, himang sālaga maokthuishapra. Aruiruiwui condition liva chotda lei. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho hi latluida, Ojā PC Makangli khararchan sāngarumsa da a Delhi li kāda atam zirut kahai hili holaga mayākhami vang ningshinaira Ojā. Nana thāda iwui khararchan sāsa kajili mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphai. Na hi phaolāk kahai Tangkhulwui legendary singer akhana. Kha thāsālala iwui audience, iwui viewers bing vang nana akshina khalatta kha introduce sālu Ojā. Ojālila ningshihaira, kha iva kachangkhatva interview hi mi tarākhana ngahānnei kha iva pāngda mamimana kaji pava, thāda media li active sānā kahaila chiyākha masāngaimana, chieina i pāngda interview mamimana kha, aja nana gun point eina rātāhaida ila yāmshok kapai maleila, chieina thāda, ai, hi thāda thikazangli thāda saosa da thāda yes jikahaina. Ili PC Makang hoya, i hi Ringui einana. Kha iwui shimkhurwuila kateo hāngla. Oh, kateo hānglu laga, na hi khareli Angkang da zatshi, zatsā jithai yo. Ma, ma, ma. Chieina chipa chila kathāda, ara Angkang eina kathāda Makang rāhao chila kateo hāngmilu. Oh, okay, okay. Ma, atam akhali ishi shang hi meeting Lungphuli aja sai. Ojā Stephen Angkang leida khalei atam chili ya. Chieina ishiwui shangwui amingwui matang hili khangazek mawa. Chieina chiwui meeting chili ishi shang Tangkhulwui katonga hi rālaga khararchan kasāna. Kha thāda mingpho hili spelling li conflict khalei yo. Chihaokada atam hunkhawui vang, ANG, KANG da spelling hi sāsei kha thāda English lila chemistry kathā chemistry majimadala. Chiwui type eina thāda Ngkang da pāsei kha spelling pava ANG, KANG na zatsei da ngazek tānwa. Chieina gazette la phongngaina. Chieina, aita Tangkhul katongana chithāda zathaosei jiakha khi sāra khala da ithum akha khani kasurbing hi ara ithum mangna chithāda zatkahai dala. Laga yaruinala matheithuda kapā leiva. Ngkang majila, angkang, angkang jirhao. Okay. Oh, chithāda rāhaila. Ma, chikathā leihaokada, thākha ila original pāli hanunghaosei da makangda zatli kahai sāna. Okay, chieina, okay. Yaruina kateokha chili pu pā khalei lei. Okay, okay. Oh, ara phaptāi. Laga, ojā nana sāpai kathāda nawui nganui kachāngwui yang, khararchanla kha hāngmilu. Nana school kali tamka, kathāda okthuika, laga chili akha ngarumsangva nana nganui kachāng eina laa sāphoka, aruihon rākasā khala chila kha hāngmi. Ai, i hi, thāda shimkhur hi chotlāk eina okthuilaga, mirinli ringkai. Kaja ishāvā hi khathakta maon sāthuihaowa. Chieina, thāda ishi sibling jihaosi. Kathum, ishi kathum mang ishāchonna khalei, chiwui thili zang, then i kato akha, da yang. Chieina ishāvā long thakta kānthuihaokada, thāda ithumwui ning hi thāda responsibility katonga hi thāda ina khuiki kaji hi thāda machuklaga, thāda lairik katam atu adalila chiyākha maningsangrarmana. Kachotla chothao, chihaokada. Chieina, iwui nganuilakha thāda high school life chihaora lei. Thāda Imphalli tamsai. MBC li tam, chieina Adim Jati, atam chiliva Adim Jati kathā hi linglāk eina. Phaolāk eina leisai. Chili tamkhui, laga class 9, 10 va iramli katamli haowa. Naramli hāngkālui hai. Iramli katam. Laga iramli katam, laga college pa hi Imphalli katam, laga thāda class 12 nao hi kupsanglaga, thāda ngasāmhai jilākna. Chieina, athang nana kahāng, thāda nganuilakha eina laa sālāk jipa hi. Mai thakta laava thāda sāphok kahaina ithum. Zingkum kayākha shikhali haophok kala laa sāphok? Hairap eina phaningung sākha. 14, 15 kathāli. Chang, nganuilāk eina sā. Thāda ithum gospel laa yang. Thāda church kathāli, thāda sākazat. Chieina, thāda meeting kathā khavāli. Chikathā thāda church li perform sākazat hi, hipa hi. Thākha nana laa kasāwui career hiva gospel laa eina haophokta lei ya? Gospel eina haophok. Thāda achiwui na Tangkhulwui legend akha sāda laa kasāli, hithāda zatra da ngan chi atamli mamachuksāla? Ai, chikathā va mamachuksā. Laa pa hi, thāda, ningsanghaida ya. Thāda. Laga akhapana nana laa ningsang hi, kachikathāwui eina inspiration samphangka? Maningakha thāda nali Varivarana gift mikahai china thāda sākazatli kashoka. Maningakha kachikathāna mathāna sāhaida chili yanglaga, oh, ila laa sāmi sāra da kasā kathāla. Chiwui matangli la kahāngmi cho. Ma, thāda ithumli rarkhameibingna, athumna church kathāli, thāda laa sākasang chi yanglaga thāda inspire sāmamanlaga thāda athumwui sākhavā chi thāda ithumla thāda athumwui eina mankakā jihaora lei. Mankhuikahai. Mankhuikahai. Chithāda haophok. Sākha nawui laa kasāwui career li ishi Vareshiwui role, church wui role hi kachungkha zangda leida ya. Chithā, chithā. Chiwui eina tamkakhui shikakhui chang. Ina nali tharlāk eina china iwui conversation hili rāhaida nali kaso maningna. Kha Tangkhulnaowui ngachaili, laa kasāwui ngachaili, ina regard sālāk kahai, ina nawui laa nganāngailāk kahai akhali zang jina. Ningshihai, ningshihai. Thāda ringphāna ningshina, laga nawui zingkum atam hili. Hithāda laa sālaga album kathāla khi shokda khalei, kahaora ningyāngna ringphāna jine. Aruihon nana sāda khalei naoda ithumwui khanuithot naongarāna thuitheikhuira da machukka. Kha, hili na ngahānngai mana. Ina kasā eina yangakha, Tangkhulli ithumwui music industry hi chotlāk eina okthuithai wo. Da hiwui struggle, nana struggle sāda khalei, nana chotda khalei matangli kahāngmi cho. Acha. Thāda struggle sā jiakha laa sākaphokwui eina, aja rāshungda thāda struggle sārāda khaleina. Aja rāshungda struggle sālāk. Mai, kajiva, khareliva ithumna laa iwui album shokkhare atambing chiliva cassette wui, thāda, cassette wui atam sāhaowa ya. Tape wui atam sāhaowa. Eina thāda recording sāhailaga, ithum hi recording laala ina sā, ya, laga door to door ithum masāna yor zat. Yor zat, ya. Chikathāwui atamla leisai. Yes. Kha ngachonmilo kho hithālo da ya. Chieina naoshinaobingli kasolaga kha yormilo hithālo da. Da athumli interest sālaga, da athumlila yorkhamiwui pheisā nao teokha mika, da thāda chithāda sāsai. Chieina disc, chi thili disc rāshokmikahao. Da honda chiwui atamli pheisā ungzanglei. Chiwui atamli pheisā ungzanglei. Ungzanglei. Kharei khayor atam chili. Ma, ma, ma. Kha aruiva, thāda ithumnava, thāda album nao akha khanamli pheisāva atang eina shokhao. Laga ungzang hi thāda YouTube naoli sanglaga chiwui thāda siki ana jaorale. Chi ungzang chi thāda market chi chi maningkha malei. Market chi chi maningkha katei malei. Ara disc la manamshokli. Ma, ma, ma. Chieina kachot kachotda lei. Thāda minava tarāra ungzangda leira da kakhuina. Kha thāda yaruina ningchānglāk kahaila yang. Akha hi thāda example kahāng ko. Iwui YouTube li laa makathumra upload sāhaida khaleina da. Chiwui pheisā chi ngarumlaga ungzangna. Kha laa avawui eina photshok kha kaikhava sāmati sāphanga. Yang, kateokha popular sāpa china thing khani kathum chili malāngmana. Aga khangatei other source of income maleila, chimang lākmada lei, ya? Chimang mei, chieina chotlāk eina struggle sāda lei ya. Okay. Nathumna thāda album khanam hili mi kaikhana, ina je sponsor sāmihaoki da kharamang ba la. Athumna willingly kajina, nana kapo ba jana kha willingly kharā himang ba la. Kharā chi kapaina. Ithumna thinanai vāsui try lala mamayāna ko. China chotdala. Thinanai vāsui try lala mamayā chi. Chotda lei wa china thāda ithum artist khamathāthā shokngasakra jiakha, thāda chānjam sāda, minister level wui eina haophokda thāda hāngsa jila, athumbingla cho, artist bingli promote kasā hi darkar sāhaira, ithumnala shokngachonra, thāra kajila yang, athumna ninghaklāk eina chithāda chongshokmisi kaja phāra. Kala thāda ramramli pheisā kasingnao or service kasā chithāla leikapai. Kha athumpawui ningli artist li promote sāra kaji hi chiyākha matheimana. Ithum theikhuili yang, chieina hikathā hila thāda lengsakngai. Kajipava yur akhawui kharing kharak athumwui civilization hi, hili zatda lei kaji hi laa eina thei. Chieina. Point nei chi. Chieina thāda ithumwui awo ayina haimi kasā jihaora lei. Ithumwui aman saklāk kahai Tangkhul laasak hi promote sāsa jiakha arui ina kahāng thāda kachuiwui eina haophokki jina, athum kakatom i kahāng ko, athumla katom mi mamānlaga thāda kāngasakki jina, kha ishiwui ya thāda artist bingli, artist wui value hi Chiyākha makathei thāda lei wo. Chiyākha mathei kaji thāda ya. Theilala, makatom kathei chini ka, yang, thāda sakta makhuikhami. Ai, laa sāi jiakha, ai, chang, maningda leira. Suikhangshai ot kasāwui type eina, chithāda, thāda, naita, tui einava mahāngra thālala otsak pāliva naita mikahai thāda khuileikapda, ishi Tangkhulwui. Laga, thāda ithumna phaongaihaida kahāng tuila maningmana kha, kakatom hi, ishi Tangkhul hi makatom theimana wa. Kaji pava, chānjam sāda, Meiteinao artist phaolāk kahai maningsālala, artist akha kaiakha, preinao, lānao matheila, ai, handshake sākhuira oi thāra kaji yang, sakchangda. Chithāda athum pāliva, chithāra, kha Tangkhulwui phaomeikap kaji artist na da akha rālala, khipākhanala handshake la masākhui. Handshake la masā, thāda curiosity maleila, ngahānmira, khi sāmira kaji maleila, yang. Chikathā khalei, ishiwui yang, Tangkhulwui ningchuk hi chi akha mamathāna. Okay, okay. Iva, chi arui nana kahāng chilila chungda cover sāhaira. Kathāda yaruili phaptāpaimeikhavai. Ina chiwuili, arui chili nganailaga akha ngahānga yo. Arui nawui artist wui kachot kachāng chi nana kachungkha hāngthai chili kachungkha zanghaira. Kha nanala ngacham samkapai leiluikha da ina question va specific lāk eina ngahānga. Ithum Tangkhul society hili, or Tangkhul imayur hili, artist akha sālaga, or singer haira, or actor haira ya, himang sālaga maokthuishapra? Aruiruiwui condition liva chotda lei. Kaji pava, artist akhawui, thāda athumna zingkum akhali pheisā kateonao samphangki kaji, December, January, kachāng khani himangna da hāngpai. Kachāng khani hi, ya? Kachāng khani hi. Thāda hiwui alung hili function nao sports kathā khalei wo. Chili vālaga thāda thing tharāmaka earn sākhui, chi Tangkhulwui, thāda artist bingwui platform chi kachāng khani da hāngpai. Kachāng khani, ya? Kachāng khani da hāngpai chieina, thāda hi ithumwui profession na da zingkum peida sāngaibing eina tang platform masamphangakha chi saklāk kahai. Kha ngacheisang mamanda lei. Kaji pava sakkazā kathālila ara, thāda pheisā khaleinaobingva artist binglila makhuilaga. Even birthday lila. Ma, kaji even kaikha ina birthday lila theihaowa. Chithāi, chithāi, chithāi. Eina, kaji, thāda mi katongana chithāda wai kasap lam ningthu, chieina kachot kachotda lei. Chieina athang ina hāngkahai thāda hiwui season nao hili kateokha earn sākhui. China ishi artist bingwui platform chi, chi maiya da hāngpaiya. Eina thāda kum peida program zatngailala invite masāmiakha malei, occasion malei. Occasion malei jida. Chieina artist katonga chotlāk eina struggle sāda khaleina. Chieina thāda artist bingli promote sāmira jiakha chānjam sāda athumna khavāwui fees kathāla khamathāmeida mising chi yang. Phāra kha kaikhanava, ai, lakh lakh mida khalei mong eina kakhuimila leiwo. Chieina ithum thāda program holaga vākhala, thāda athumna chungda milala, teoda milala, sangmilu da ithumna pokpaila maning. Chieina kasak kasaklāka. Thāda ichāwui khao eina khuishoklaga, thāda yaruili otram ngathada khaleina chipai. Lei, mai, ya. Mai. Da chili ngarumda ina question akha ngahānmi thākha. Arui shokrāda khalei khanuithot hi laa sākhangai mi kachungkha leiwo, actor sākhangai kachungkha leiwo. Hikathā hina laa sākhangai ngalānao or yaron akhana nali rāngahānshi jiya. Amei ojā, i hi laa sāngaida lei. Chieina hili i kathāda zatvāra khala jishi jiya. Nawui advice or nawui suggestion, nawui hāngchiphun khangai khi leisāra khala, chipa chi kha hāngmilu cho. Athumna Thāda ili chithāda rāngahānsi kaja, ina athumli advice miki kaji maram pa hi. Hiva ara thotna haksang reisang haokida. Athumna kaphāva artist akha sāngai jiakha, firstly, thāda ara Ukhrul kathālina music school tarākha leira te. Te hi ringphai, chieina chikathā chili vālaga, thāda staff notation kathā khikha kha hi. Tamkhui ngasak. Music chi vātamngasakngai. Music vātamngasakra. Laga, chānjam sāda, ana staff kathā matheikha ara sāhaira te. Chieina staff kathā hi theihaiakha naoda ana laa kathā compose sākhala chilala, thāda ali tarākhana chonki dala. Chieina foundation hi maleikha sakta lei. Chieina chithāda kachikathā music school Ukhrulli leingaseng senglala, a khamathai oi thai chi leidala. Chikathā chi a mashāna, minila ngahān vāsālaga. Thāda firstly, chipa chi tamfalo da advice sāngai. Okay. Os, mathālei to chi. Cho, nganāda khalei khanuithotbing, artist sāngaida khaleibing chi, ojāna hāngngai chi, mathāda ngahānlu da hāngngai ko. Laga ara kapana na hi laa kasā mi akha sāhaola. Kala shimpan kahai mi akha sāhaola. Chieina ara ina nali thāda ngahānkhangai hi, na atam manage hi kathāda sākhala kajina. Nawui shimkhur naongarā, preiva naongarā eina nawui show zatda khalei hi, time management hi kathāda sā, nana laa kathāda rānkhap. Yo? Hikathā hi kathāda sākhala hi theingai ko. Iwui yaruibingna theingai sāra, viewers bingna. Chieina na hiwui matangli kha hāngmilu cho. Okay. Firstly, thāda ishi pāvana support kasā hi ringphai, ana support masāsi kaja i aja hithāda mazatrarmara. Kha anala thāda iwui, hiwui line li sākhangai zatkhangai hi ana phaptāmida. Thāda iniwui mayākhangarok kala awui support wui lungli ina hithāda sāzat kashapna. Ya, chipali songaina. Ma. Thāda iwui dressing ranu, akha akha ranu, thāda ana mamayā ini understanding maleikha saklāk kajina hithā hi. Chieina anala cho nawui kaphaning eina sālu hithālu kaji hi ya. Thāda anala support sāmihaokida hi hithāda ina zat kashapna. Ojā, nali hi nana ngahānkāngai ni ka, mangahānkāngai ni khala kha iva ningtonglāk eina nali khangahān sāna. Tangkhulwui celebrity or singer akha sāda okthuida khaleiwui mirin ringkashi ringkaphāwui khararchan kha hāngmilu cho. As Tangkhulwui celebrity kasā hi chotlāka wa. Ai, kajipava. Thāda ithum hi zatphaphā, sāphaphā kajila masāpai. Ara ma ava chithāi, ava chithāi, ava chili zatdalei kajila leikapao mo. Kala athang ina hāngkahai thāda, anava mashokma, dressing manngaihao, ya, standard chuingailala masākapaina wa. Chi chotlākda lei. Chieina chotlāka. Chieina. Na. Ada chili chotlāka da kupao si yo. Okay. Ara ma. Mai, mai chotlāka li kupao lo. Chot thāda namao lo. Laga ara hangpana, i hi iwui ngasotnao eina shāiwo. Na hi aruirui Tangkhul Music Forum wui Vice President na sāda leida hāngda ya. Ma. Da hiwui kashok kazang, thāda hiwui pheingarom khangai, thāda nathumna kathāda sāvāngaida leikhala Music Forum hinala kajiwui chi thāda, chiwuila kha hāngmilu cho. Acha. Ma ishi Music Forum hi thāda phasāva chuiphum serhailaga akui mang purlaga kapam thāda leida khalei mo. Chieina hi kathāda survive sāngasaksi khala jiakha thāda khanuithot shokrada khaleibingnala ithum hikathā longnao khalei hi, hina, hithāda pheikar khuipai, hithāi kaji hi athumna kateokha theikhavā phai wo. Maningakha, ina example li, ishiwui, aruirui ishiwui music forum li register sākahai hi, thāda shākhani kathā, ya? Shākhani kathā, ya. Kārāda lei ara. Kha hi, chānjam sāda register va sāhailaga village li pamhao. Kha ara ot sāki kajiva Ukhrul li headquarter li pamda khalei ithum thāda maku thumra. Hina ot sāki kaji sāhao. Laga thāda laa kasānaobing hi mirinla ringphālāk kahaila chiyākha maleimada. Chieina thāda ichāwui otla leipapamda leira. Chieina ithumwui longnaoli thāda atam mamikharar chinika yang. Thāda ot akha sāhaosei thāsei jilala, thāda hokchuklala marā. Marāma. Chieina thāda, interested person chinika mati phangā tharā hina ot sāda khaleina, kha thālala chi mi mati phangā tharāwui ot maningthu ot sāki kajiva va. Chieina thāda ot sāshilāk eina leida lei. Chieina, hipa hiva ithumwui longnao hi makang ngasakra, chuimeida muivā ngasakra jiakha thāda athang ina kahāng thāda, hikathā forum khalei hina, ithumna kathāda step khuipaira, chuikhameili vāpaira kaji hi. Hi khanuithotbingna phap matāranglakha va, ishiwui forum hiva thāda. Okay, okay. As, thākha nawui kahāng rālengkha kachotda pamda khaleina. Chotlāk eina pamda khaleina. Kha rārāda khalei zingkum atam hili thāda music forum na hi sāra kajiwui project kasā va maleila? Project da sāya kha athang ina kahāng thāda manpower wui tarākha darkar sāya wo. Chieina, ot sāshilāk eina leida lei aruirui va. Okay. Chieina thāda athang ina kahāng thāda, thāda ot pam kahakli pamda khaleibingna teokha mikyan zangmisi kaja, thāda, mangā muivā kapai apong tarākha lei. Chieina thāda athumlila. Music forum hili, ina kathāda. Music forum hili government vangwui eina khangachon kathā maleilākla? Nashi forum hi register sākha masākhala? Register sāhaira. Register sāhaira. Sāhaira. Kha government wui eina khangachon kathā khikha maleimala? Khangachon hi aruirui maleiranga. Kha ishinala thāda hi mamei thāda pokhui khavai project khikha khala khangarānda lei, khangarān pa ya. Okay. Ya, project chi ungshunglākranu. Ma, ma. Laga Tangkhulwui music industry hi malingmeiranu, mangāvāmeiranu, hi chi hāngngai. Kala akhavana arui chi music forum da ini chili sāngnāpamhai kakhek sāra. Ina, nawui laa phālāk eina ina thisanglāk kahai laa khalei wo. Nawui chiwui acting wui khaman. Kala laa chiwui lyrics kathā khikha yanglaga, iwui vang mathānai wo, admire sānai wo. Ina mahāngranglaga nala phaptāda leira. Laa hi khipāli kaphok, khipāli sāmingai kaji, kathāda hi rākhala kaji ngahānngai. Leishat Won Yamkuili kaji laa va chi, chi hiwui matangli kahāngmilu jo. Laa hi thāda ina, ai, hithāda laa hi semkha mathāmarao da machukkhuilaga, thāda sāshok khayang sāna. Kathāda yaruina thāda lumashanmida, thāda maholāk eina zatrā mihaira mo, chiwui vang yaruilila ningshiya. Laga, hi iwui vang va, laa hiwui vang eina thāda, ili mina kharelila mai theisā kaji mi va khalei thālala aja hili thāda laa hiwui eina chungkhameina ili chakmai kathei samphanga da hāngngai. Kala hi iwui vangla record akha haimi. Kaji pava, iwui laa hi pa hiva, iwui theikakhuili Meitei hi ithum Nagawui population yangakha ngatei hanghaoda. Kha athum Meiteiwui laa eina tangda YouTube li thāda 2 months li 1 million kakā hi matheimana. Kha aja Leishat Wonyamruili kaji pa hiva, 2 months li 1 million kakāna. Kachangkhatva for ili hānglu jiakha internet ban sāhaomo. Chieina views hi teomeikahaina. Teotāmei yang. Kachāng tharuk sukava pura ban sāhaomo. Chieina ban sāhaokida, ada viewers hi teomeikahaina. Ara three va kākhaningaira ara. Three million. Congratulations lānge. Nawui views kachungkha kāhai theilaga nashivana nali khikha kahāng lei. Chipa chi nganāngai ko. Cho ara cha kai ko, chi kai ko. Chimang na. Chi hāng. Ojā ina nawui pao khamathā kashāli da lei ko. Pao kha. Na aja Delhi kakā hi. Album akha namluida pao shāda lei ko. Then hiwui matang hi kahāngmilu cho sā cho. Ma, ma. Ai, i ot akhawui vang kakāna. Kha, thāda kāda leilakha, thāda laa akha namkhuihaosada. Sakchangda hotnada lei. Chieina hila Leishat Wonyamruiliwui thāda chikathāwui style eina. Chikathā, ai thāda. Chao maningsālala thāda. Chithāda mahore jina. China, china, nganāsai china. Ngai, chieina thāda aruiruiva thāda hope va haklāk eina leida lei. Chieina yaruibingnala kahon misālu. Thāda mati phangā thangwui lungli shokhaoki jina. Chieina yaruilila hi hāngchiphunngai. Cho, ishi yaruibingnala awui chi release sākhaneoda yangmilaga like la subscribe la sāmilaga Ojā BC Makang hili katom milāksa kaji chi hāngngai ko. Chieina yarui mashoilākla release sāthang hon, release sākhaneoda yangmilāklu kaji chi thāda hāngngai. Laga aruiva hiya 5, 6, 7 millions kāhaolu yo. Khayang. Ai, Leishat Wonyamruiliwui record sākahai chi hina. Chipa china chi. Chipa sākahai hina. Ojā, laga nali akha ngahānngailui jina. Nana thāda ngahānkāngailapai da machuka. Thāda ishi Tangkhulnaowui jihaosa. Naganao machila, machiluisa kha ishi Tangkhulnaowui. Nana thāda mayangngaimeithui kaji. Amik eina theilaga makapen. Akhanā eina shālaga thāda mashākhangai. Thāda nana otsak Tangkhulnaobingwuili kathei leiakha, kala chiwui area chikathā chili ngachei ngasakngaida leiakha, makapenpa chili nana kahāngmilu cho. Acha. Question hi, hili kapambingla pai, ramli kapambingla pai, Delhili kapambingla pai, ya, Mumbai, Bangalore, anywhere. Mai, ili hānglu jiakha, khanuithot, main sāda khanuithotbingwui kharing kharak sākhavāli hāngra pa. Thāda city li pamzatda khalei, kala Ukhrul kathāli sāda khalei ya, hiwui maramli hāngngai. Kajipava, aruihon khanuithotbing hina thāda miwui culture tamkhuilaga. Miwui culture tamkhuilaga. Miwui culture tamkhuilaga thāda live in sākapam hi. Oh, live in sākapam, ya. Pai hiva, i mamayāngaimana. Arui Delhi, Mumbai, ithum kathem them ko. Chithāda live in sālaga pamda lei chi. Ai, khaleiva lei chi, lei. Chithāi chi, chi. Delhi, Mumbai, thāda cities katongali, thāda hiwui pao hi shāsera. Kala ithumnala mik eina katheida zangni, zangni ya. Kala hi, hiwui kazāt hi Ukhrullila mankāphokhailu. Ukhrullila. Ukhrullila leihai. Ai, Ukhrullila tarākha leira. Chieina hikathā hiva ithumwui culture maningmana hiva hiva. Chieina hikathā hiva masāngasakngaimana. Kajipava ithumva Vareshi akha sāda ya, okthui kazanglaga chikathāwui acham aram shimkhui, tamkhui chipa chiva masāngasakngaimana. Ili hānglu jiakha hiwui point va ya hāngra hiva. Okay, okay, okay. Ava avānava, inao hi apam chili lairik tamda lei. O chili ot sāda lei, da ning haklāk eina, chānlāk eina, Ishongva shimliva chithāda pam, kha ishongpava live-in sāpam, ya. Da hipa hiva, iva mamayāngaimana. Ithum thāda Vareshi akha sāda hikathāwui culture pa hiva matamkhuingasakngaimana. Ara ini zakashimang matuihaolu ja. Khamathā, thāda nana amik ngayam, ningyāng kaung, Tangkhulnao, ithum Tangkhulnaowui otsak ya. Chila leikha akha khani hānglu jo. Tangkhulnaowui khamathā hānglu jiakha, ili hānglu jiakha, thāda Tangkhulnao hi tharmathenglākda, yurchān khangatei, community yurchān khangatei yangkha yang. Yangkha yang. Chieina chipa chi songngaiya, kala thāda okathuina reikasangwui lungli, ya, Tangkhul hila thāda surngailāka, hikathā khalei hi phai. Da Tangkhulwui khamathāva china da hāngngaiya. Yes, nawui point hi thāda, ila chiwui area li chithāda leimarao, da machukda khalei. Iniwui point ungmarumai. Thāda iniwui point hi kateoteonao thāda ngarumda lei ko. Sure, sure. Yes, yes. Laga na arui laa hi akha release sākida leida lei jila ya. Ma, ma. Da khangatei kathar khap kahai maleikhala nana? Kapi kahai, thāda future li sāshokluiki kaji maleida leikhala? Ai, aruila ina recording khuikahaiva laa tharuk shini kada lei aruila. Oh. Mashokrang ji. Oh, oh, oh. Kha thāda atamwui athishurda thāda ara visual mazangakha, oh, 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 mashokpaithu. Kha visual zangra jiakha atam ina kahāng thāda producer phāphara. Oh. Chieina panda khalei no. Chieina chi panda khalei ya. Panda. Arui rāshungda nawui laa nawui original kayākha leida leikhala? Na mashāna khikha kasā. Thāda. Nana laa sākaphok eina aja rāshungda laa kayākha shida leikhala? Iwui mangva hangtharuk hangshini kada leira. Us, kha pai maning thāda miwui semkhami, ya, thāda gospel kathā, sakkazā kathā, khikha khawui thāda ngarumserkha thāda 100 kathā va. Us, kapai maning. Kada leira. Kapai maning. Chili nawui favorite kachipana tākhala? Thāda nana laa lengkahai katonga chi mataili nawui ningchāngmeithui chi. Thāda part 3 kathā. Aha. Ya? Chilila thāda sākhangai. Ya? Laa ngavāda. Ngavai, ngavai. Thāda iva chishong eina hāngra. Thāda akhali ot sālala, la, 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 da sā. Chi ili hānglu jiakha, ini samphang khare thang, mikaina mikyana shung, kaji pa hi. Hi pa hi i sāngailāka iva. As! Beating laga, hao mo. Arui iniwui conversation yangda khaleibing vang, iniwui audience vang, nana chi sāmikha khangatei akha laa akha sāmilu sei. Chorus akha, verse akha. Verse akha or chorus akha. Okay. Okay, nana laa akha sāmilu jiakha, arui akhama khanao thang release sāhaora da leida khaleiya, iwui laa kathar pa hi. Ina thāda mateknao sāmihaoga. Yes. Ningshilai just. Laa pa hi reggae wui beating na o, chieina iwui theikhuiliva thāda yaruinala ningchānglapai da. Ningchānglākra. Hope sālāk eina leida khaleina. Te ina matek akha sāyangga. Cho. Ini shong zangateihao, naphei karphalung haora, ret kahai, nayar mirin khavaknaoli. Mamalai nawui chānhān, nawui ningai khamayo, khi eina malaisido na pangsi. Phaningshon mamalaira, iwui ning hi nanali machiho, ngailāk makho ainali. Khanim machangra horngaya, nazak ngayoda ninglamei. Leishatmingai mi khangarok, kapā zai ngareola thaiya. I kapihaida leishatriyanli, samyui haokho ini leisha. As mathānai laiya, nawui leishat won yāmguili hi pai homai khare. Ye hi, kha nana laa hi khipāli machuklaga or kachikathā khi sālaga sāla hiwui laawui matangli kha hāngmi. Acha, acha, acha. Laa hi iwui ngasotnao akha, ya, awui mirinli thāda shokkahai khararchan mo. Chieina laa hi thāda ana hints khamiwui mong eina ya, ili chithāda khuirāmi. Pa hi ini kha semhaosa choda, chieina inala thāda hi chāmrao, hi thāmrao, hi chi thāda teokha maroi marang nāsanglaga shokrada khaleina. Mathālākda leila ya. Yo, release sāngaina haira ko. Thāda mati sāngmeithuida mati phangā thangwui lungli release sāhaora. As. Chieina, ma, hi pai thāda hope sāda lei. Ai, hi ila nawui hi kateonao mangla nganākhala da hi ya. Instrument la khikha masangla thāda hi. Nawui instrument chi rāzang, nawui chi sangkha chi kayākha mathākhala. Leishiya Tangkhulnaobing. Aja Ojā BC Makangna shokrada khalei awui album kathar hi ithum yangmilaga katomilāksa kaji chi iya thāda hāngngai. Laga Ojāna hili kha pamphurga unghaorakhala? Ai, i kha pamphura, hapta akha sālo pamphura mai. Delhili pamda khaleiya ithum hili leida khalei Tangkhulnaobingli hāngchiphun ngai leila? Thāda nana hāngchiphun ngai leikha, salam tuila teo hāngchiphun pai, khikhala sāpai. Ai, hāngchiphun ngaiva tarākha lei. Avava einava mahāngrarmara. Kha thāda ili, ina hāngchiphun ngaiva, achonthang changla yarthot kazipli ili invite sāmi, chiwui vangla ringkaphā latluida phongshokda lei. Kala iwui shokrada khaleiya album hi thāda nathum katongana kha lumashanmida kha katommi shitlo kaji hi pongai, ningshihaira. As, ningshinaira Ojā BC nana, nawui ngalangzā kayākha leisālala kaho hili mayāmilaga rākhami vang chākat ningshiphai. Arui ini khararchan sāngarum kahai hi viewers kaikhawui vangva kannā ringphāda leira da iva machuka. Kala khanao khanālila hikathā hi chungmeida pamlaga interaction chi sāngaroklaga thāda, mirinli kashok kazang experience chi chungmeida sāngaroksa kaji chi i thāda hāngngai. Nawui album release kasā hi mangā vāmeiranu, success sāmeiranu, atungvānala nawui profession hili nali somida, ya, nali yangmida, mangā vāmeiranu kaji chi, success sāmeiranu kaji chi i thāda hāngngai. Kachangkhat nawui mirin career ringphāmeilu, khikha sāmeilu kaji chi thāda hāngngai. Kala hithāda chungmeida samphangsa kaji chi hāngngai. Ai. Leishiya Tangkhulnaobing, arui Ojā BC inina khararchan sāda khalei hi mayāngaida leiakha thumbs up kha nammilu, kala subscribe la kha sāmilu, laga atam kachida ithum hi Tangkhulnao akha sāda katongaroksa kaji chi thāda hānglaga hina khangachang sāhaoga. Nathumna yangkhamiva ningshi ringphāna haira Tangkhulnaobing. Thank you.